Ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси вӗрентӳ тытӑмӗнчи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ 90 ҫул ҫак пархатарлӑ ӗҫе пурнӑҫлать. Вӗрентӳ шайне тата та ҫӗклес тӗллевпе аслӑ шкул Шупашкар администрацийӗпе тата 65-мӗш шкулпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ҫак килӗшӳ пур еншӗн те усӑллӑ. Аслӑ шкул хӑй умне виҫӗ тӗллев лартать. Пӗрремӗшӗ – паянхи студентсене профессие кӗме пулӑшасси, вӗреннӗ вӑхӑтрах уроксем ирттерме май туса парасси. Уйрӑмах педуниверситетшӑн питӗ хаклӑ пирӗн студентсене профессине алла илме шкул шайӗнче учительсем пулӑшасса шанатӑп. Уйрӑмах ҫак хӑйсен профессине суйласа илсе вӗсем шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ, опыт пуҫтарнӑ учительсем пирӗн студентсене профессине алла илме пулӑшаҫҫӗ тесе шанатӑп. Мӗншӗн тесессӗн куҫран куҫ пӑхса пӗрне пулӑшса пыни пирӗн ҫамрӑк пулас учительсене паллах питӗ кирлӗ. Тепӗр тӗллев – паянхи шкул ачисене аслӑ шкул пурнӑҫӗпе паллаштарасси. Педагогика класӗсем пулӗҫ-и, аслӑ шкула экскурсипе кайӗҫ-и, ачасем шкулта вӗреннӗ чухнех кирлӗ тата чунне ҫывӑх професси суйлама пултарччӑр. Сӑмах май, ҫитес ҫултан 65-мӗш шкулта педагогика класӗ уҫасшӑн. Шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсемшӗн те ку паха опыт пулӗ. Учитель кашни кун пӗлӳ пухсан ҫеҫ ҫак сумлӑ ята тивӗҫ тет педагогика альма-матерӗн ректорӗ. Эпир шанатпӑр, пирӗн педагогика университечӗ шкулсене пулӑшма пултарать професси алла илнӗ учительсене малалла аталанма. Ҫав эп шанатӑп магистр программисемпе аспирант программисемпе килӗшӳллӗ эпир вӗсене малалла аталанма тата профессире тата ӑнӑҫлӑрах пулма майсем туса пама пултаратпӑр. Ҫӗнӗлӗхе тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ те ырлать. Шупашкарти шкулсенче ачасен йышӗ ҫуллен ӳсет, вӗрентекенсем ҫителӗксӗр. Пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртме, педагогсен йышне чӑрмавсӑр ҫӗнетсе пыма май парать ку. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров проект паянхи куна ҫеҫ мар, малашлӑха та витӗм кӳме пулӑшнине палӑртать. Педагогика класӗсем уҫни профессие ачаран хатӗрлесе пыма, эппин шкулсене ҫитес ҫулсенче те кадрсемпе тивӗҫтерме май парать. Иртнӗ ҫулсенчи тӗслӗх ҫакна ҫирӗплетет. Педагогика класне пӗтерекенсенчен ытларахӑшӗ учитель профессине суйласа специальноҫ илнӗ хыҫҫӑн тӑван ял-хулана, тӑван шкула таврӑнать. Сӑмах май, педагогика университетӗнче ҫакӑн йышши проектсемпе халиччен те ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Раҫҫей ҫут ӗҫ министерствин ҫут ӗҫ волонтерӗсем юхӑмӗн хастарӗсем йышлӑ кунта. Студентсем Шупашкарти 29-мӗш, 65-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире класс сехечӗсем, мастер-классем, психологи тренингӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗлӗве практикӑпа ҫирӗплетме май пурришӗн студентсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫак проект мана питӗ пулӑшать, мӗншӗн тесен эпӗ университетра вӗреннине ку шкулта ирттеретӗп. Мӗнле методикӑсене вӗреннӗ эп хамӑн уроксенче туса пӑхап. Енчен те пӗрремӗш урокра мана йывӑртарахчӗ. Кайрен уже эпӗ хама алла илтӗм. Ачасемпе те калаҫма ҫӑмӑлтарах, урокне те ирттерме ҫӑмӑлтарах. Ман валли ку проект ҫинче чи хакли эп ачасене хамӑн ӑса пама пултаратӑп. Пиллӗкмӗш курсра вӗренекен Наталья Диамидова профессие пуҫӗпех кӗрсе кайнӑ тесен те юрать. 65-мӗш шкулта вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Класс ертӳҫи пулнӑ май ачасене самантлӑха та хӑварас килмест тет. Ҫавӑнпа та ӗҫленӗ вӑхӑтрах магистратурӑра вӗренесшӗн. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче ытти студентсем те проекта ырланине палӑртрӗҫ.